Kukho ukhapteni waseGcuwa owakhe walalisa enye indoda kwasa phantsi kwebhedi. Phofu ke le ndoda ixhwitha umntu kakhapteni uqobo lakhe. Yebantoni? Wangena ukhapteni nantsika eze kulo sisi. Yabilapha le nkwenkwanyana. Yalala phantsi kwebhedi. Hey, le nkwenkwe. Hey, zazingezikhulu izihlangu zale chep yavele yabona uba yho, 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 yho. Phofu ke ngoku kuxheshwa nayo ixhego libhonga apha libhongiswa ngulo sisi ilapha phantsi kwebhedi. Ndithi yabona niyazinyamezela izinto. Uthi tyhini. Ngoku imbhongisayo le xhego nam nditshela apha ematrasini apha ngaphantsi, hayi ndijijisana nayo. Ndiyayibona eli xhego eli uba eli hlobo ndibona ngalo lingayiqukula kwale bhedi ngoba likho. Khawuzibuze ke xa kuwa loo bhedi iqikili kuvela intwana enenqayi phantsi kwebhedi. Hayi, ukhapteni wabe mphethe kwaseGcuwa loo khapteni lowo. Heyi! Hey!